Ibadat, Teungku. Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapuwoe keu cerita bunoe. Meunyoe meunan, na Quran paling mulia, na uroe paling mulia geupeugah lé Allah, na perkataan paling muli, la ilaha illallah. Rupanya makanan hareuem payah tateumeung kheun la ilaha illallah. Maka meunyoe tapajoh ata hareuem, Teungku, salah-salah geupeukreueh lidah lé Allah. Pajan geupeukreueh lidah? Watée maté. Watée maté, "La ilaha illallah," geupeuratéb lé Teungku Imum. Itanyoe keuneuk maté, teuhah babah, iteubiet su lam babah. Geutôi Teungku Imum, "Peue ôk, ma keu ôk?" Ka kheun ju, bék ka dawa kée lé, oh, nyoe detik terakhir, oh. La ilaha illallah. Itu mata dasar. Oh. Teungku Imum, oh, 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 oh. Jadi maté pan. Ilong lah unda gok pakai, oh. Nah, han beuteumeung kheun la ilaha illallah. Gara-gara pajoh ata hareuem, gara-gara mupat, kreueh lidah teuh maté. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka padum boh ka? Ya, cuni kalon tu. Meunyoe meunan na uroe mulia, na tutoe nyang mulia. Na makhluk yang paling mulia geupeugah lé Allah di antara makhluk-makhluk. So, itulah Nabi Muhammad nyang ka trok bak pokok cerita teuh. Meunyoe meunan malam nyoe nyang taperingati adalah Nabi Muhammad. Pakon tapeurayeuk Maulud Nabi? Karena Nabi mulia. Ternyata meunyoe barang nyang ka mulia, peue mantong nyang meunyangkot ngon barang nyan geupeumulia lé Allah. Hai mi, Quran na mulia, that nyoe talôn peugah. Mulia Quran? Mulia. Meunyoe Quran mulia, kulét leumo na mulia? Pane mulia kulét leumo droen? Kulét leumo hana mulia, tapi cicok kulét leumo neurah beugleh. Oh, lheueh neusie leumo, neucok kulét leumo, neurah beugleh, na adée butô. Alheueh nyan neucok, neupeugét keu lapék Quran. Keu lapék Quran neupeugét. Ternyata na ureuëng poh 4 malam geubeuet, ban geubeuet, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Geucok Quran geucom. Ban geucom Quran ka meucom kulét, ha, pakon meucom kulét leumo, ka imeungon ngon, ha. Tapi cicok kulét leumo nyan, neucok kulét leumo, na adée butô, neuikat keu tambo, neupeuduek bak meulasah. Na ureuëng com poh 3 malam? Hana. Poh 3 malam buleuen puasa, ibeudôh aneuk muda, icok kayée teungku ijak u meulasah, meuipéh teuh tambo. Ipéh tambo, tambo sawo kon treb. Seandainya kulét leumo jipeugah haba, itanyong bak ureuëng péh, "Keupeue bang neupoh lôn poh-poh 3 malam?" Useuôt lé ureuëng poh, "Sawo hai bangai." "Man sawo keupeue neupoh lôn?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ka meungon lom ngon tambo ma keuh." Rupanya kulét leumo imeungon ngon Quran poh 3 malam icom lé gob, imeungon ngon tambo poh 3 malam ipoh lé nyan, ka meunurot ngon kalon. Maka dalam udeb lagée nyan. Meungon ngon ureuëng beugét. Mita ureuëng malém meungon ngon ureuëng malém. Hati-hati berkawan. Tidak semua harus berkawan. Hanjeuet mandum meungon. Maka na ureuëng peugah, "Alah, kawan itu, Teungku, penting semua kita berkawan. Kawan itu kan jangan pandang-pandang bulu." Betul, tapi yang banyak bulunya jangan berkawan. Ijih na ngon teungku nyang tameungon bak keudè kupi, na ngon nyang taba u rumoh, na ngon nyang bak keudè kupi hanjeuet ba u rumoh. Nampak? Meusi ngon teuh ureuëng malém, nyan ba u rumoh, trok u rumoh tapeubi khauri, geumeudoa keu geutanyoe, geunaseuhat geutanyoe, geupeurunoe ibadah geutanyoe, nyan jeuet ba u rumoh. Tapi na ngon bak keudè kupi mantong ku. Peurumoh tanyoe kok tari ureuëng, ureuëng putéh lagak keudè peurumoh. Tanyoe hana ganteng. Itanyoe lakoe meuramah, isinong nyan leupie kiban udeb item ngon tanyoe. Itanyoe peurumoh kok lagak, lakoe hana lagak. Meurumpok teuk ngon itanyoe nyang lakoe. Na ngon laén di tanyoe kok ganteng ureuëng putéh raya panyang, nyan bèk ba u rumoh. Hanjeuet ba u rumoh. Tatakot gara-gara taba u rumoh lagèe abang nyan. Itanyoe buet tajak u laôt, itanyoe talaboh pukat i laôt, ijih ilaboh pukat i rumoh tanyoe. Abéh pukat-pukat ancô ilaboh lé jih. Reuloh teuh. Maka na ngon nyang ngon seukeudar tameungon. Ya, meunan. Jih udeb meunan. Aci neueu meunoe contoh tanyoe, nyang meunyoe tatu'oh cara meungon. Hai. Na tom neueu ureuëng meunoe droeneuh. Tetrok sidroe ureuëng kan iteugom jaroe ureuëng nyan meunoe icom. Ibalek-balek icom. Na tom neueu? Na kan? Soe meunyoe basa tanyoe inoe soe? Abu Leti, Abu Letiti ka meunan. Iteugom lé ureuëng, iteugom. Ibalek-balek jaroe kan? Iroe ka aneuk miet muda lam dom nyoe, na hawa beulagée nyan icom-com jaroe, ibalek-balek jaroe. Hawa nyoe. Meunyoe hawa lagée nyan hana musti beuet. Hana payah beuet treb that deh. Kiban cara teungku, tameungon ngon Abu Letiti. Ngon Abu Letiti tameungon, tageujak Abu sa, buta ju tajak ngon Abu nyan, tacok ju jaroe Abu nyan, tamat jaroe Abu, jaroe Abu tapeulot lam geutiek tanyoe, maka tamat meunoe, jaroe tanyoe teuntée lam geutiek Abu. Watée geujak Abu sa, geujok jaroe, baru iteugom lé gob jaroe, jaroe tanyoe cit lam geutiek Abu, tajok ju jaroe tanyoe sigoe. Man 10 droe ureuëng mat-mat jaroe ngon Abu, keu na silap meudua droe nyang iteugom jaroe tanyoe ibalek sit kan? Iteugom jaroe tanyoe, tingat lam até mubuet, leueng ka eu ciret keuhan lheueh nyan teupeugah. Tapi di saat tajak-tajak ngon Abu, icom jaroe tanyoe singoh hana tajak lé ngon Abu, meusaleuem hana sabe. Artinya cit udeb tanyoe meunurot ngon. Tajak ngon ureuëng malém jaroe tanyoe icom lé gob. Tapi ci meungon ngon agen sabu-sabu, hana musti peubloe deh, hana musti pakai deh. Teutamong polisi meusigoe plueng ngon jih. Nyan jan cit awai tanyoe lom. Di agen sabu-sabu, teunang keudroe tanyoe, brrr, ka beureutoh pageue-pageue gob tagrôp. Nya, artinya meunurot ngon. Meunyoe meunan, takeumbali keu ceurita, pakon tapeurayeuk Maulid Nabi, karena Nabi Muhammad mulia, maka geupeumulia uroe lahé Nabi. Nabi Muhammad nyoe mandum mulia. Peue mulia bak Nabi, ci neukalon, trok bak nan Nabi geupeumulia lé Allah. Nan Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah. Maka nan Nabi Muhammad nyoe han jeuet ejek-ejek. Han jeuet ejek. Maka boh nan aneuk beulagée nan Nabi Muhammad. Maka dalam Al-Quran ada Asmaul Husna. Asmaul Husna nama-nama Allah, Ar-Rahman, Rahim, Jalla, macam dum nyan nan Allah nyan. Nyan boh nan aneuk teuh beulagée-lagée nyan. Hana peue, soe nan Abdurrahman, soe nan Abdul Latif. Ya, meunan. Boh, malah geupeugah lam kitab, ureuëng nyang awai geutawök lé Allah. Basa Banda Aceh tawök, eh? Nyoe basa geutanyoe kamoe meuhôi, awai geuhôi lé Allah. Ureuëng nyang awai geutawök lam padang mahsyar singoh, ureuëng nyang beunama Abdullah. Ya, ni na makna. Ya. Geuhôi Abdullah lé Allah keunoe maju-maju, ya, awai geupeuriksa. Alheuh nyan barô meungikot ju Abdurrahman, alheuh nyan Abdul Somad, alheuh nyan Abdul Wahid likot, ya. Ira neuhom neuh. Atau taboh nan nyang menyangkut dengan nama Nabi Muhammad, boh nan Muhammad. Soe lom nan Nabi, ada Asmaun Nabi. Nya. Nabi tanyoe le nan Yasin nan Nabi. Maka ibaca lé ureuëng, "Salatullah, salamullah, ala Taha." Taha juga nama Nabi Muhammad. "Ala Yasin Habibillah." Yasin itu kekasih Allah. Boh nan. Yasin, Taha. Nabi tanyoe pernah digelar dengan Abu Qasim. Ya. Jadi boh nyan Miftahul Jannah nan Nabi le Ahmad. Ya, boh nan. Ya, meusti teuk ya inong-inong boh nan. Ya, soe nan Miftahul Jannah. Ya, bék boh nan Muhammad. Ya, nyang gura watée ka jeuet keu kak, itanyong lé gob, "Pane neuwoe Kak Ahmad?" "Lôn woe inan Bang Ahmad," geusut. Boh nan. Maka watée taboh nan Muhammad, leubeh-leubeh nyang populer bahasa tanyoe dengan Muhammad, han jeuet ejek-ejek, han jeuet ejek-ejek. Sebab ureuëng Aceh na geuejek, teuhôi nan Muhammad, isambong lam leumiet, Muhammad bheng tu geunteut teukeujeuet kaméng. Han jeuet, mulai malam nyoe peugah bak aneuk, bék lé ejek-ejek, ya. Meusti na aneuk teuh ikheun meunan bila peureulée tampa, boh campli bak babah. Han jeuet ejek-ejek aneuk, desya. Ya, taejek nama Nabi. Sidroe ureuëng teuh nan Yakub. Pakon geuboh nan Yakub? Karena na nabi, Nabi Yakub. Pakon geuboh nan Harun? Na nabi, Nabi Harun. Pakon geuboh nan Idris? Pakon geuboh nan Ibrahim? Ternyata nama nabi. Pakon geuboh nan Muhammad? Itu juga nama Nabi Muhammad. Ha, maka bék ejek-ejek. Teuma di ureuëng tanyoe pakon lôn peugah nyan, sebab sifeuet ureuëng Aceh, Tanyoe ata gob han taijek, tapi ata droe taijek. Neupatéh meuhan. Lagu Ayu Ting Ting, iteubiet lagu Ayu Ting Ting jameun nyang viral. Ke mana, ke mana, ke mana, ke mana, ke mana. Bahasa Aceh ke mana nyan peue ta? Ho, na tom geujek lé ureueng Aceh. Ho, ho, ho. Hana. Lagu gob. Dudoe teubiet lagu Sambalado, Sambalado, Sambalado. Terasa panas, Sambalado, Sambalado. Nyoe basa tanyoe kan sambal nyang kan belacan. Na tom taijek nyoe, belacan, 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 keueung. Hana, han taijek lagu gob. Tapi meunyoe lagu droe teuh taijek. Lagu droe teuh ureueng Aceh, kôb gèt lagu. Na lagu nyang pernah viral jameun kuleh soe tukang karang, tapi pokok jih di tahun-tahun 60-an mungkin viral lagu nyan. Gèt lagu nyan. Si tawoe prang, jameun geuwoe jak muprang geukheun lagu nyan, cit uma teunang teungeut. Meunyoe geukheun aneuk miet layon, aneuk miet layon teungeut. Meunyoe na mai sampéng, meunyoe tanyoe lagak su ma mai teungeut. Meusinai lakoe, tinai lakoe-lakoe. I sampéng Teungku Imum takheun, Teungku Imum ék geudeungoe lagu. Lagu nyang viral awai na teuingat neuh. Hana cit deungoe lôn kheun. Nyoe lôn kheun lagu awai saboh. Cit ka deungoe nyak beuh? Bungong jeumpa, bungong jeumpa, meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina, putéh kuneng. Meujampu mirah. Gajah ma kah peulara. Nyo, Teungku? Nyo? Neu jek. Padahai ka lagak lagu. Tapi ya jek, putéh kuneng ék kaméng, kaméng toh nyang putéh kuneng ék. Padahai lagak lagu nyan. Mandum ék tadeungoe nyoe mi kan? Meunyoe ureueng lagak su kheun. Lam sinar buleuen, lam sinar buleuen angén peuayôn. Lurong siôn-ôn, siôn-ôn nyang mala-mala. Beurôh-rôh kheun. Ék tadeungoe. Uroe nyoe hak ka pura-pura pulo awak inong kheun nyoe babak radio hak im tadeungoe. Bungong jeumpa, bungong jeumpa, meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, pura-pura harôh, hai lampang ngon tukok, upeue tabu. Hai tali ya. Padahai meunyoe rôh taikheun bumoe Aceh, jukuk lagak. Lam sinar buleuen, lam sinar buleuen angén peuayôn, lurong siôn-ôn, siôn-ôn nyang mala-mala. Mai lôn alah, kok meutuléh ka tiep-tiep malam. Ya, nama keuneuk tarek lom. Buka. Nyoe ini jak. Hoi. Adoe i. Gabu agok-agok beka. Keurak likot keujak. Mama keu karak tiak-tiak ka geu-eu teukah mandum neuk woe. Kai lé keunoe eu, ira neupeubuet keudeh hati jih. Jih ka seuréng inoe, lôn ka nyoe barô phon kujak. Ka. Puwoe bak thot ceurita bunoe, puta ceurita. Nabi Muhammad, teunyata Allah trok bak nan Nabi, Allah geupeumulia. Ci neueu lôn peugah lé geupeumulia lé Allah. Nan Nabi geupeumulia. Nyoe lôn peugah, enteuk lôn peugah nan Nabi geupeumulia lé Allah. Allah Taala nyang meunyangkot ngon Nabi tanyoe puta meusangkot. Darah, trok bak darah Nabi Allah geupeumulia. Darah-darah geupeumulia lé Allah. Saboh uroe Nabi geubeukam. Watée beukam geupasoe darah lam kaca, geuhôi sidroe ureuëng, "Hai keunoe neujak ilée." "Puta ya Rasulullah, neucok darah nyoe siat neusom beubék na ureuëng kalon. Bék na ureuëng kalon." "Siap ya Rasulullah." Geucok ju darah nyan lé ureuëng nyan lam kaca, geucok geupuplueng ju. Rupanya watée geupuplueng nyan tinggai geuh nyan pat tasom nyoe. Darah beukam Nabi, darah beukam. Tinggai geuh nyan pat kusom, nyoe kusom na ureuëng kalon, teukadang na i likot gunong jih, kadang na i likot bukét jih. Ka hék geubaplueng-baplueng darah nyan hana geutuho ba lé geuh nyan, meutinggai geuh teuk dudoe. Tinggai geuh nyan Nabi pernah geupeugah, "Meunyoe darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui apui nuraka. Teuingat geuh lé ureuëng nyan, nyoe pat darah nyoe, nyoe kana bak nyoe darah Nabi bak lôn. Meunyoe darah nyoe meujampu ngon darah lôn, teuntée lôn hareuem daripada apui nuraka. Man kiban cara beumeujampu? Ci neuseumiké that. Jieb, geubeudôh ureuëng nyan geujieb. Rupanya lheueh geujieb geucok plôk nyang geuboh. Geubeudôh geugisa lom bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusöm darah nyan ka?" "Aman, aman." "Na ureuëng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusöm?" "Lam pruet lôn, ya Rasulullah." "Kiban neupeugét?" "Lôn jieb." "Keupeue ka jieb?" "Tapi meunoe, ya Rasulullah, na neupeugah lé droeneuh, meunyoe darah sidroe-droe ureuëng meujampu ngon darah droeneuh, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka. Meunyoe meunan darah droeneuh ka lôn jieb lé lôn, darah droeneuh ka meujampu ngon darah lôn. Kiban lôn, ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Nabi, "Ka keuh lagée nyan ju keudeh." "Kiban, ya Rasulullah, lagée nyan?" "Artinya mulai detik nyoe, saát nyoe gata geupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka." Neu darah Nabi, darah geupeumulia. Droeneuh ureuëng inong ban woe eunteuk lakoe neubatok darah khuk bruk ro lam tima, bék neujak jieb. U takot meusigoe ngon nyan lam nuraka. Neu ka saboh. Alheuh nyan puta lom geupeumulia lé Allah, silop, silop, silop Nabi geupeumulia lé Tuhan. Silop geupeumulia. Na tom deungoe ceurita silop? Hana ureuëng peugah lom. Bak mulod na ureuëng deungoe, ureuëng peugah ceurita silop nyang keu nyoe malam nyoe deungoe. Nabi Musa bak saboh uroe geuneuk tamong lam Baitul Maqdis di Palestina, Masjidil Aqsa meunyoe basa nyoe. Watée geuneuk tamong lam meuseujid, teungku, silop bak gaki geuh. Ya, meunyoe basa inoe Banda Aceh silop cit keuh, peukawöh. Oh, silop. Ban geuneuk tamong lam meuseujid silop bak gaki. Allah neukheun, karena Allah, Nabi Musa geumeututoe ngon, wa kallamallahu Musa taklim. Nabi Musa geupeugah haba ngon, bak dali dalam sifeuet 20, dali ha, puah taha. Dalil kalam. Ya kan? Wa kallamallahu Musa taklima. Rupanya Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, bék peutamong silop lam meuseujid. Sut silop." Bruh, geusut silop Nabi Musa, bagah-bagah. Nyang keujeuet lam meuseujid hana ureuëng peutamong silop. Nyang keujeuet bak meuseujid hana payah tatuléh hari, dilarang masukkan sendal sepatu dalam masjid. Hana payah tuléh. Meunyoe tuléh bak reunyeun, jangan naikkan sendal sepatu di tangga. Bak reunyeun nyang ibi. Lam meuseujid hana payah tuléh. Ya, padahai sendal sepatu, sipatu jeuet peutamong lam meuseujid. Jeuet. Na huköm lam kitab sampôh dua sipatu keuna kan? Na. Sidroe ureuëng musafir, meusi lagée lôn, lôn jak jiôh, lôn tueng ie seumayang, lôn cok sipatu, lôn sôk sipatu. Tapi na syarat-syarat sipatu, beututup mata kaki, meusi patu panyang, lagée patu polisi nyang ka panyang meunan. Alheuh nyan dudoe kan keubeutulan ka habéh ie seumayang lôn, lôn jak aju siap liak tueng ie seumayang lom, watée sipatu rhah gaki teungku hana payah sut. Cok ie sampôh ateueh sipatu, kareuna huköm sampôh dua sipatu na kan? Ah, tapi di Aceh hana peue tapeubuet. Plak tatamong lam meuseujid ngon sipatu, icok lam kulah di seumpom. Meunyoe lam kulah, salah-salah cit lam WC top. Ikeu lam kureueng aja droeneuh. Ngon sipatu cit pungo ureuëng nyan, pak nyan pungo. Meunyoe teungku, teungku pungo, ngon sipatu seumayang. Padahai huköm na, nyang pungo awak kheun hana ibeuet. Teuma hana tom tapeubuet. Maka barang nyang hana jareueng-jareueng tapeubuet teungku teurasa aneh jih. Teurasa aneh. Lagée tanyoe bi saleuem ku. Tajak bak Samadiyah, "Assalamualaikum." Ureuëng ramé, "Waalaikumsalam." Tajak bak ureuëng-ureuëng nyang ramé-ramé, "Assalamualaikum." Lagée dakwah, "Waalaikumsalam." Cocok. Tapi ci neuseutop moto Kurnia saboh teungku kan, neujak u Medan. Ureuëng ka peunoh dalam, neuseutop sab. Itanyong lé keuneuk, "Ho bang, Medan?" Ban neuék ci neukheun, "Assalamualaikum." Lam moto. Nyang ureuëng lam moto kan jaroe geuh lam balum maju kan, geujak cok péng 2000, geupike awak lakée seudeukah. Padahai sabe saleuem. Nyang keujeuet barang nyang ka aneh-aneh, tapeubuet, meutanyoe aneh, padahai na huköm. Nyoe lakée meu'ah teungku lôn peugah, huköm meukawen dua jeuet meuhan. Na ureuëng thon han? Lam kitab, lam Quran, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'." Peuet boh geuyue meukawen. Hinoe di Aceh, hana peue tapeubuet peuet teungku, meudua tapeubuet mantong gabuek gob bina. Meusi na pimpinan dayah meukawen dua, oh, karu ureuëng saboh keucamatan ku. Uma. Meusi tawök lakée meu'ah nyang pat gurée lôn meusi na, i Walid na meusi. Meukawen ngon nyang dua boh. Nyang ban saboh lôk nga trok keunoe karu ureuëng. Mandum peugah, "Hana cali ya. Teungku ka dua boh ka peurumoh, dua boh dapu ka teungku nyan." Teungku dua boh dapu hanjeuet, nyang lheueh dapu-dapu gob jeuet. Aneh. Agim di Jakarta meukawen dua uroe jih. Sampai siaran TV, MQTV, manajemen kalbu ata Aa Gym sampai uroe nyoe hana teuhah lé. Aa Gym hana deuh lé, meukawen dua, meukawen. Ureueng meukawen hamé eu. Nyang aneh, nyang meuzina eksis. Ureueng meuzina. Tadeungoe lagèe Ariel Peterpan hana meudumboh ka ina, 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 ina. Tapi sampai uroe nyoe jih meucunggok. Nyang meunyoe trok Ariel keunoe teungku malam nyoe, meusi jak Ariel keunan u peue ikheun bak peue nyan? Stadion Harapan Bangsa, meusi malam nyoe. Nyan lôn teungku ngon loudspeaker dua ku tinggai, droeneuh keudeh jak. Keu panitia hana jadeh aju teungku, ureueng ka keudeh mandum. Nyak woe aju teungku. Nyan leubeh galak teukeudeh. Nyan sifeuet ureueng geutanyoe teungku. Meunyoe beuzina, oh, maju. Cut Tari teungku. Nyoe kan taungkap-ungkap ata gob, nyoe si ata ka viral kan. Cut Tari neukalon. Ka selingkuh ini itu Cut Tari sampai uroe nyoe ipeuleumah teungku. Cut Tari mantong ikeunang lé ureueng. Nyang le tuwoe ureueng kan keu Cut Nyak Din. Maka nyoe aneh nyoe. Teutapeubuet huköm nyang beutôi beungéh ureueng. Yang salah itu kita anggap sudah biasa. Nyang keujeuet uroe nyoe tanyoe bukan membiasakan yang benar, tapi membenarkan yang, na beda? Beda. Itanyoe membenarkan yang biasa. Apakah lagèe, alah ka biasa, teungku padahai salah. Tapi coba biasakan yang benar. Nya, meunan. Nan deungoe lé mantong? Ho ka trok ceurita, droeneuh asalkan ceurita meukawen dua cit ka beudôh jak woe. Keu nyoe contoh lôn keumeung peugah, huköm nyang langka-langka tapeubuet keunan, ha, ban tapeubuet kan. Ha, droeneuh ban neueu sidroe teungku kan lakèe meu'ah, siap lagèe trok lôn tanyoe keunoe, siap trok teungoh azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, tapi lôn jak ju bak khauri keudeh. Geu-eu lé ureueng. Peue teungku meuseumayang tan? Ha, kan? Awai bak khauri keudeh. Ha, padahai meunyoe ta-eu lam bab-bab nyan, i jih sesuatu nyang hana jeuet keu khusyuk seumayang geuyue peubuet nyan ilèe. Lakèe meu'ah ku, meusi galom tapajoh bu, yue pajoh bu ilèe daripada lheueh taseumayang, deuk teuh, ilôn kujaoh kujak, deuk ku, meunyoe kuseumayang han kucungok. Meusi kuat dong seumayang, krok, subrok ku, iroe ka bunoe ka hana pajoh bu, awaknyan nyoe ka lheueh na. Han khusyuk, maka geuyue pajoh bu ilèe. Nyan, sampai trok bak ayat meusi teungeut that, teungeut that, geuyue éh ilèe meunyoe jaga. Ya kan? Ya, ngat khusyuk seumayang, meusi lagèe seumayang Isya, kan panyang watèe nyoe, inoe hat mantong Isya kan? Sampai teungoh malam, sampai karab poh 9 malam mantong Isya. Ya, maka geuyue éh ilèe that, ya, oke. Sampai trok ayat lakèe meu'ah ku, nyoe bahasa jih. Meunyoe na peurumoh teuh nyang peureulèe meuseutubôh ngon peurumoh, kan geuyue meuseutubôh ilèe, ngat khusyuk seumayang. Nyoe, cit nyang ipat bak gurèe-gurèe nyoe talôn peugah. Nya, maka sahabat-sahabat meunan jameun. Sahabat jameun kan, sahabat Nabi nyoe tadeungoe ceurita nyan cit tantang, meunoe ku tantang hana cocok taceurita kan. Sahabat Nabi nyoe ku na nyang buka puasa ngon nyan. Teubuka puasa, Allahumma laka sumtu, nyang Allahumma jannibna syaitan nyan ju buka puasa. Itanyoe ka galom tapeubuet trok bak ayat nyan. Nya, meunan. Buka, tapuwoe bak sat, nyoe meunan Nabi Muhammad geupeumulia, nyoe ceurita silop tanyoe. Nabi Musa teungku geuyue sut silop, sut, meubruh geusut silop Nabi Musa. Itu Nabi Muhammad watèe Isra dan Mi'raj, geuék u langèt ngon silop. Ngon silop geuék u langèt. Hai, langèt ngon bumoe soe mulia? 10 goe mulia langèt. Pakon mulia langèt? Langèt teumpat nyang suci. Maka karena langèt teumpat nyang suci, tidak ada najis di langit, tidak ada maksiat di langit. Hana nunggu. Inoe bumoe nyoe ubena bui na inoe, asèe na inoe, ureueng meujudi na, ureueng meuzina na, ureueng meukat sabu-sabu, kan leungkap inoe bumoe. I langèt na? Hana. Meu ureueng nyang peubuet inoe hana nyang plueng u langèt. Na tom pernah ipeugah lé polisi, "Oh, mak, capek kita kejar agen sabu-sabu itu, 1 ton dia bawa lari sabu-sabu, tapi sudah kami kop ke mana-mana nggak dapat. Ternyata dia naik ke langit." Nah. Hana jiék u langèt. Maka karena langit itu tempat mulia, yang bisa menembus langit hanya makhluk-makhluk mulia. Soe? Malaikat. Yang kedua, nabi Nabi. Maka Nabi Muhammad, Nabi nyang paleng mulia. Nabi laén teubatas. Nabi laén na nyang bak langét phon, meurumpok Nabi Adam, meurumpok Nabi Isa, meurumpok Nabi Yusuf, meurumpok Nabi Idris, meurumpok Nabi Musa, kan? Nyang keuhinan sagai, meusti bak langét keulimong Nabi Musa, nyang keu bak langét keulimong. Nabi Muhammad ban tujoh lapéh langét teumbôs. Pakon? Karena lebih mulia daripada nabi-nabi nyang la. Watée geu-Isra dan Mi'raj Nabi, u langét angkeuh ngon silop juga. Ngon silop. Langét keusa, langét keudua, sampai langét keutujôh. Watée trok bak langét nyang keutujôh, di langit yang ketujuh itu ada yang tempat bernama Aras. Aras tempat yang paling mulia. Bak Aras na kursi, na loh, na kalam, na malaikat nyang mulia-mulia hinan meusapat mandum. Watée trok bak Aras nyan, Nabi Muhammad geuteupeue Aras nyan teumpat nyang paleng mulia. Maka Nabi tanyoe teungku hana meugeuyue pih lé Allah, geusuet keudroe geusilop. Geusuet silop. Watée geusuet silop Nabi tanyoe geuneuk ék bak Aras, Allah neukheun bak Nabi, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bék suet silop. Leubeh mulia tayub tapak gaki gata nyan daripada Aras. Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya. Dak bukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Meu-Aras nyan hana lôn peugét. Meunyoe meunan gilhée Aras nyan, bloh Aras nyan ngon silop gata, leubeh mulia tayub tapak gaki gata daripada Aras. Maka Nabi Muhammad geuék lah bak Aras ngon silop. Na taneuk silop Nabi Muhammad? Hana. Nyang na HP tuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Atau gamba, keunan neuk gamba nyang ureuëng sôk tupi, lakée meuáh, nyang tupi-tupi haji lagée nyoe. Ya, ladôm keunan ya ateueh tupi nyoe keunan gamba meutuléh meunan, na. Watée tapeudong, ya, lagée geureubang pintu-pintu masjid, ya, meunan keunan, ya ateueh tupi nyan. Nyan gambaran silop Nabi Muhammad ngku. Man pakon peuduek ateueh ulée? Karena ulée adalah aras pada manusia, ra'sun, aras pada manusia kepala ulée. Nyang keujeuet tapeuduek bak ulée nyoe noh. Iwateuh. Padahai tanyoe kana ulée laén lom di miyueb. U barôh kana ulée lom kan? Ulée teuôt, bék ho laén teubayang. Tapi pakon tapeuduek inoe? Ya, karena aras tempat yang tinggi, silop Nabi ipat bak aras meugilhée. Meunyoe meunan trok bak silop geupeumulia lé Allah Nabi Muhammad, geupeumulia darah, geupeumulia silop lé Allah. Peue lom geupeumulia Nabi Muhammad. Ka, ci neueu. Nyoe teuk jinoe, meunyoe habéh keumuliaan Nabi, tapeugah keumuliaan umat Nabi. Geupeumulia nan lé Allah. Nabi Muhammad ngon Nabi Adam soe awai geupeugét lé Allah? Awai Nabi Adam. Ci neudeungoe, ini keulebihan nama Nabi Muhammad. Watée neupeugét Nabi Adam lé Allah Taala, óh lheueh neupeugét Nabi Allah Adam, tinggailah Nabi Adam dalam syurga. Ada sebuah cerita, watée lheueh neupeugét tinggai lam syurga, teungku, sidroe geuh Nabi Adam. Rupanya teungku Allah geupeugét cicém dua boh. Cicém nyan ipo ikeue Nabi Adam idong ateueh bak kayée. Imayang cicém nyan dua. Bercumbu rayu cicém nyan. Nabi Adam geu-eu ateueh cicém nyan imayang dua. Teuingat Nabi Adam nyoe basa tanyoe. Teuingat Nabi Adam, adak meulông lagée nyan. Cukôp mantap. Na ngon apat tamayang-mayang. Geutanyong lé Allah Taala meunyoe basa tanyoe, "Adam, na Hawa lagée nyan?" "Hawa, ya Allah, Hawa, Hawa." Nyang keujeuet geupeugah Siti Hawa. Bék na seutôt lam kitab untuk mumang nyoe. Artinya na pernah meuheuet lagée nyan Adam, meuheuet, ya Allah. Meunyoe meunan Adam seumbahyang. Geupeurintah lé Allah geuyue seumbahyang. Maka seumbahyang Nabi Allah Adam. Ya, meunyoe meunan untuk mencapai sesuatu beuna seumbahyang. Watée geuseumayang Nabi Adam geusaleuem, "Assalamualaikum warahmatullah." Uneun, "Assalamualaikum warahmatullah." Rakwi ka teuduek Siti Hawa, rakwi nyoe cukôp tari Siti Hawa, cukôp lagak Siti Hawa. Hai mi, oh, tari that-that ju Siti Hawa. Pakon lôn ulang-ulang nan tukan? Nan tukan lôn ulang-ulang Siti Hawa lagak. Sabab uroe nyoe teubayang ureuëng teuh nan Siti Hawa hana lagak. Nyo, ci neupeugah haba bak HP kan? Ci neupeugah haba bak HP, "Assalamualaikum, Dik." Ngon inong, "Waalaikumsalam, Bang." "Dek, siapa namanya?" "Salsabila." Nyan teubayang kiban ureuëng, ku lagak kan? Siapa namanya? Intan. Oh ma ya Allah, nyan teubayang Intan kop lagak. Watée meureumpok ngon jih lagée ngon loudspeaker nyan, pai. Tapi karena Intan, siapa nama? Putri. Oh ma, teubayang lagée artis ureuëng teuh Putri. Tapi ci neu-eu teuk ban tatelepon, su kop lagak, kop leumbut. Tatanyong bak jih dudoe, "Siapa namanya?" "Siti Hawa." Bum, HP-HP rot bak jaroe deungoe. Ban teubayang teuh Siti Hawa cit sang-sang ka, oh ma, na umu 75 ka. Nya kan? Aci neuhôi aneuk miet malam nyoe nyang ubit-ubit nyang nan Siti Hawa, ék wateuh keunoe tajok péng 100 ribée hana barang gu. Hana lé. Ka payah na langkah-langkah Umi Kathom nyang payah tareumpok. Tapi ban tadeungoe nan meukilah nan nyan barô na. Rupanya Siti Hawa watée geusaleuem lé Nabi Adam, geukalon Siti Hawa, kop tari Siti Hawa, geubeudôh Nabi Adam, meugeuneuk teugom teuk Siti Hawa. Watée geuneuk teugom Siti Hawa, geukheun lé Allah, "Ho Adam, ho, ho, ho. Atret, atret." Nyoe basa tanyoe, atret, bék aju teugom aju. Rupanya maka neukheun lé Allah, "Wa kanal insanu ajula." Manusia nyan memang beurangkah ho. Nyang keujeuet geukheun lé ureuëng awai, tajak u glé takoh gigeuh. Takoh nyang kreueh keu goe kawi. Beuthat tanyoe beuhe ngon ceubeueh keu seuneulheueh beuna tapi, beuna tapike. Tapi uroe nyoe hana lé nyoe nunggu. Ha, maka manusia sifeuet lagée nyan. Nabi Adam geuneuk rungkôm laju, "Ho Adam, atret." Pakon ya Allah, meunikah ilée. Meunikah ilée, meukawen ilée barô jeuet. Oh, payah meunikah ya Allah, payah. Ba jeulamé ilée. Nyan payah ba jeulamé. Puta jeulamé meuseulaweuet keu Muhammad 100 goe saboh nafah. 100 goe saboh na. Teugeu Nabi Adam ateueh Siti Hawa tinggai geumeunyoe dubnoe lagak ureuëng peue 100 goe meuseuribée goe. Ya, Siti Hawa ngku. Keucuali awak lam dom peue 15 goe meulhée goe meukarat teuh. Rupanya ban geu-eu lé Nabi Adam, tinggai geu 100 goe saboh nafah geutakat ju meunyoe masa nyoe. Meuseulaweuet ju keu Nabi Muhammad lé phon ku. Nya, nya hana phon lom phon nyan. Rupanya teungku siteungoh ék. Siteungoh ék meunyoe basa tanyoe kan, 100 goe, 70 goe ék. 70 goe, 30 goe teuka han ék lé. Geupeugah bak Allah, "Ya Allah, Tuhanku, han ék lé, ya Allah, Tuhanku, rak noe han ék lé, tapi rak deh teutab lah." Oh, hanjeuet, tamah saboh nafah teuk, tamah lom saboh nafah teuk, dua boh nafah barô lheueh. Nyang keujeuet teuba jeulamé keu na dua goe bak tanyoe. Hinoe padum goe ba jeulamé? Hai meunoe meusi lakée jeulamé 10 mayam, keu na jok lhée mayam lé keu DP. Oh, ya kan? Oh, tujoh mayam teuk, teududoe, teuka geureubang-geureubum. Dua goe. Ya, ka ba cerita bunoe nunggu. Rupanya hadirin yang berbahagia, meutinggai teuk Nabi Adam ngon Siti Hawa dalam syuruga. Tapi Nabi Adam ngon Siti Hawa hantom geukheun bak Siti Hawa, "Hawa, syurga milik kita berdua." Padahai dua geuh lam syuruga, tapi hantom geukheun syurga milik kita berdua. Tapi na aneuk muda lam dom jeuet kheun bak cewek, "Dunia milik kita berdua." Padahai tanyoe kok ramé di dalam tu. Itanyong lé aneuk inong nyang laén, "Bang, nyang laén ngontrak, Dek." Nyan, Nabi Adam tinggai dua. Rupanya geupeugah Iblih lé Allah, ka na Iblih, ka lhée-lhée lam syuruga. Di Iblih ikalon ateueh Nabi Adam teungoh mayang-mayang dua geuh lam syuruga. Oh, ma seunang that Iblih ngku. Seunang that ieu. Rupanya ieu ka mangat laju-laju. Rupanya meudeungki teuk Iblih. Ingat Iblih, nyoe sangkira Adam ngon Hawa nyoe hana awaknyan dua lam syuruga, sang lôn sidroe tinggai. Uma kok seunang meunyoe sidroe. Rupanya Iblih nyoe deungki. Nyang keujeuet sifeuet deungki nyan sifeuet Iblih. Maka Allah Taala geukheun bak Nabi Adam, "Adam, Hawa, pajoh laju peue nyang heuet, tapi wala taqraba hadhihis syajarah fatakuna minadh dhalimin." Bék kaputoe-putoe droe keuh nyoe bak-bak kayée nyoe. Nyan, silakan pajoh peue nyang laén, tapi wala taqraba hadhihi syajarah. Jangan engkau dekati pohon kayu ini. Fatakuna minadh dhalimin. Meunyoe kapajoh zalim Adam. Gét, ya Allah. Ternyata ideungoe lé Iblih. Meurayu teuk Nabi Adam, uroe malam jirayu. Ipeungeut Nabi Adam lé Iblih. "Adam, Allah Taala. Ipeubloe nan Allah lom. Allah geupeugét nyoe bak kayée nyoe, na reuncana gata geuneuk peuteubiet u donya Adam. Tapi meunyoe tapajoh bak kayée nyoe, nyoe boh kayée khuldi Adam. Meunyoe tapajoh boh nyoe gata keukal di dalamnya Adam. Bak ipeubloe nan Allah, meurôh teuk Nabi Adam geupajoh. Pajoh teuk boh kayée nyan. Akhirnya gara-gara geupajoh boh kayée nyan, teusut pakaian syeuruga bak Nabi Adam. Ngon Siti Hawa ka teulheueh bandua. Mita ôn kayée syeuruga teungku tôb tuboh. Nyan teulanjang bandua geuh, geuba dudoe cok ôn kayée tôb tuboh, keuneutôb aurat. Rupanya hikmah nyang paleng rayeuk gara-gara geupajoh nyan, geucok lé Allah Taala geupeugét donya, geucok Nabi Adam geupeutreun u donya, geupeupisah ngon Siti Hawa. Aci teungku kalon nyoe nyang aneh. Nabi Adam sigoe salah. Sigoe cara lahé takheun. Hakikat hana salah. Bak cara tanyoe bak geutham lé Allah, "Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin," sang hinan ka salah, ya. Nyoe cit taeu rak nan ilée, bék tadawa rak nan teuk. Nya, ka. Rupanya sigoe keusalahan nyang meunyoe takheun nyan keusalahan, Nabi Adam geupeuteubiet lam syeuruga. Nyan neueu Nabi Adam. Tapi umat Nabi Muhammad teungku, Nabi Adam sigoe salah geupeuteubiet lam syeuruga. Tanyoe umat Muhammad sigoe beutôi geupeulop lam syeuruga, hai Tuhan. Sigoe beutôi. Nan teupat sigoe beutôi? Sidroe ureuëng lagée lôn ceurita bunoe, watée keuneuk maté, geuteumeung kheun, "La ilaha illallah," plak maté geuh, keu nyan sagai beutôi lam udeb geuh. Meusi nyang laén dum salah beureukat. Meusi dak teukeudi kaphé that teungku meulayi céh bak mai kaphé. Watée maté teumeung kheun la ilaha illallah tamong syeuruga peue han? Aneh umat Muhammad kan? Ka sigoe beutôi tamong syeuruga, sigoe macam beutôi cit. La ilaha laén beureukat tinggai seumayang. Cuma bék peugah persiapan. Oh, mangat that teungku ikét kupreh teumaté la ilaha illallah. Oh kon. Iji meunurot biasa kali lôn peugah bunoe ceurita lagée ureuëng azan meunoe. Meunurot biasa. Itanyoe kan maté kan teukeujot. Ici neueu ureuëng teukeujot puta nyang biasa bak babah. Meunyoe biasa Allah teungku teukeujot, Allah. Meusipak maté, Allahu Rabbi, la ilaha illallah, Allahu Ahad. Macam itu bak babah. Tapi na ureuëng teukeujot, alam puskesmas gitu. Alam puskesmas. Ladôm teukeujot, aneuk trueng keu aneuk trueng. Meunurot nyan peue nyang teusuet junggu? Nya, rupanya kan, neukalon saboh keuleubehan umat Muhammad, Nabi Adam sigoe salah peuteubiet lam syeuruga, tanyoe sigoe beutôi tamong syeuruga. Nyang keudua, Nabi Adam teusuet pakaian syeuruga gara-gara sigoe salah. Itanyoe umat Muhammad tapeubuet salah teungku, tasuet bajée-bajée, geupeusok bajée Tuhan. I Nabi Adam teusuet bajée. Itanyoe lam tapeubuet salah, tasuet bajée, geupeusok bajée lé Allah. Nyoe bukon? Ureuëng meuzina na isok bajée? Hana, isuet bajée-bajée meuzina, tapi lheueh nyan jeuet isok bajée mantong. Nyan dub sayang Allah keu umat Muhammad. Padahai peue payah bak Allah Taala geupeugah seutrok ju awaknyan, lé meuzina teungku siab, atau geupeukreueh ju jaroe Tuhan meunan ju tupéng jaroe ngon aki tupéng, kiban neuk sok ileue. Bandua ju tupéng ju jaroe meunan tupéng, meunan aki tupéng bandua meunan. Ngon taeu na peue taeu jak-jak bak jalan. Teuh meurumpok awaknyan roh takheun, "Layang Aceh saboh, layang Buleuen saboh." Dum ureuëng geupeugah lé Allah. Nyan nyang bak taduek-duek ka teupat jaroe, ka na geupeugah Tuhan, bak taduek-duek ka teupat aki, jeuet lagah pakon han geupeugah keu ureuëng nyan lé Allah. Sayang Allah, isuet bajée, geubi bajée Tuhan. Waboh. Alheuh nyan di Nabi Adam teungku geupeupisah ngon peurumoh, teuh geupeutreun u donya geupeupisah ngon, gara-gara sigoe salah geupeupisah ngon peurumoh. Umat Muhammad ipeubuet salah meusapat-sapat ngon peurumoh. Lakoe tan seumayang, i peurumoh pih tan seumayang, meusapat saboh rumoh. Nyang gura na aneuk, aneuk hana seumayang. Meurumpok lam yah tuan, yah tuan pih tan seumayang, saboh weue geuh hana seumayang. Nyan hana cocok lé takheun rumoh, payah takheun weue keu geuh nyan. Meusi leumo teungku lam rumoh peue lam weue? Lam weue. Na iseumayang leumo? Hana. Pat beda ureuëng hana seumayang ngon leumo, maka saban cit. Rumoh nyan cocok lé takheun rumoh, payah takheun weue geuh. Man saboh weue na hana seumayang. Hana kalah. Rupanya tanyoe geupeugah lé Allah Taala nyan ban keuleubehan neukalon. Itanyoe meusapat-sapat ngon peurumoh teuh dalam maksiet. Hana geupeupisah. Tapi Nabi Adam, nyang keupeuet, Nabi Adam payah jak u Arab keudeh, ideh geutong taubat, ideh lam padang Arafah. Payah u Arab jak taubat Nabi Adam. Tanyoe umat Muhammad geupeugah lé Tuhan, salah, tanyoe hana musti jak u Arab geutong taubat. Inoe gampông lam dom geutong taubat Tuhan. Hana musti bui luwa, lam keuleumbu taéh, geutong taubat Tuhan. Lam keuleumbu. Teungoh taéh lam keuleumbu, "Ya Allah, han lé, ya Allah, tan kana. Han lé, ya Allah, kulé, ya Allah, nyoe ka meunyeusal ku, ya Allah, Tuhanku. Ha, daleh pih ka sakét ku, ya Allah, asam urat. Adak meupuléh ku pih han lé, ya Allah, Tuhanku, han lé ku meuzina, ya Allah, ya Tuhanku. Neupeuamphon desya." Ya, innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir. Allah geutong taubat umat Muhammad seulama nyawöng mantong bak rukung. Abéh dah keu nyan pluek maté di tamong syeuruga. Ya, mudah that udeb umat Muhammad. I Nabi Adam kan. Ka? Geupeutreun Nabi Adam keunoe u donya. Rupanya Iblis. Nya, Iblis nyang rayu Nabi Adam pih geupeutreun u do-, Iblis nyan pike tinggai jih lam syeuruga, rupanya jih geupeutreun. Watée geupeutreun Iblis keunoe u donya, nan tuho ijak Iblis phon mi? Anan deungoe lé sang, ya? Nan tuho ijak Iblis phon? U laôt. Iblis meunan treun u donya u laôt ijak. Nyoe bék salah deungoe, bék enteuk na lakoe neutukang jak u laôt, watée geuwoe lakoe, ka teunyoe, ka iwoe Iblis lôn. Iblis jak u laôt kon jak kawén eungkôt. Iblis jak u laôt kon jak manoe laôt, peubuet cit jak peugah bak eungkôt. Ipeugah lé Iblis bak eungkôt, "Eungkôt, Nabi Adam ka salah. Nabi Adam ka meukeunong murka Allah." Pula jak upat Nabi Adam. Rupanya bai deungoe lé eungkôt, eungkôt nyan ipeugah ju bak eungkôt jih. Eungkôt jih peugah bak eungkôt jih, oh, ma bagah that ju meunyebar nangku bak grup ju ibagi. Meupeugah-peugah di ban saboh laôt. Meunyoe basa tanyoe neukalon lé Allah Taala, oh, meunan ka peugah-peugah aju, supaya nyoe kareuna nyan beurita Nabi Adam bék lé iék beurita nyan keunoe u darat. Maka Allah geucok eungkôt meugeutarek teuk lidah. Geusuet lidah. Nyang keujeuet makhluk Allah nyang hana lidah, eungkôt. Laén makhluk ka mandum na lidah, kan? Manok na lidah, mie na lidah, uleue-uleue na lidah, kaméng na lidah, mandum na lidah, nyang hana lidah eungkôt. Hana patéh singoh beungoh, lewat mugée eungkôt neuhôi, "Eh, mugée, neubi eungkôt saboh nyang na lidah." Seuôt lé mugée eungkôt, nyoe pat eungkôt neucok lidah droeneuh neusuet. Nya, maka geucabot lidah. Nyang keujeuet maka ureuëng nyang galak meuupat, tatakot nyang keu lagée nyan. Di akhirat geucabot li, di donya geupeukreueh li. Pajan geupeukreueh? Nyang keu watée maté geuceurita bunoe, watée meuratéb hanjeuet la meu-ok-ok. Nya, neukalon galak meuupat. Maka geupeugah lam kitab, ada sebahagian ulama-ulama sufi nyang rumoh gobnyan bak binéh laôt, tapi han geupajoh asoe laôt. Asoe laôt han geupajoh. Artinya han geupajoh makanan lam laôt, geupajoh makanan darat. Pakon? Karena ureuëng nyang makhluk nyang na lam laôt nyoe pernah ipeugah keu Nabi Adam. Nyoe ulama-ulama sufi. Ya, ka. Rupanya di Nabi Adam, di Iblih Teungku nyan jak peugah, "I Nabi Adam meunan treun u donya Teungku, nan teupeue buet Nabi Adam?" Mau. Nabi Adam klik watée treun u donya Teungku. Klik, un, un, klik Nabi Adam. Kon siuroe, kon siminggu, kon sibuleuen. Na riwayat rab bée lhée reutôh thon klik Nabi Adam, mau Nabi Adam. Teuingat satu kesalahan. Nyan, neukalon Nabi Adam geumo sabe, ié mata Nabi Adam ro, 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 Teungku ka jeuet lagée laôt i likot. Dudoe Allah geupeutimoh bak kayée, bak ié mata nyan dua macam bak kayée timoh. Nyang peurtama geupeugah lam kitab pohon kayu manis, kulét manéh. Kulét manéh takheun kan? Nyang keudua, bungong lawang kléng. Bunga lawang nyang hitam sekali, Bu. Hai bungong lawang kléng, buta takheun. Nya, nyan jeuet bak ié mata Nabi Adam. Teududoe gét jeuet binatang. Watée ka jeuet binatang, ibeudôh binatang, ijép ié mata Nabi Adam. Watée ijép nyan ipeugah sabe-sabe binatang, "Mangat that ié nyoe." Mangat ipeugah, geudeungoe lé Nabi Adam. Nabi Adam jeuet bahasa binatang. Nyang keujeuet tanyoe kan takheun barokon kan Nabi Muhammad nyang jeuet bahasa binatang. Nabi Sulaiman jeuet peugah haba keu binatang. Leubeh-leubeh Nabi Muhammad. Maka na takheun nyoe, binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumeung ngon Saidina. Binatang kleuet hantom jiplueng meureumpok Nabi. Geugusuk-gusuk Nabi, peugah haba ngon Nabi, jak u laén. Rusa meureumpok ngon Nabi, gusuk-gusuk, peugah haba, jak u laén. Rimueng ko. Binatang kleuet han jiplueng meureumpok Nabi. Itanyoe tatawoe u rumoh, kaméng igrôp pageue. Sabab i kaméng ka itu'oh akai tanyoe cit. Bayeue tanyoe teuingat kaméng, han tagrôp pageue, geupeugrôp lé gobnyan. Leubeh bahaya gobnyan peugrôp. Tatagrôp keudroe aki u miyueb, tageupeugrup lagèe nyan aki u ateueh. Kan? Akai tanyoe trok bak ayat nyan. Tameureumpok kaméng gob, na nyang tacok ulèe kaméng, taculok lam tem, lam kôm nyan, plôk kuéh cuap culok. Ha, lam tem, taplueng kaméng, biar beureukan su kaméng, embek, embek, nyoe karena ulèe lam tem, peng, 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 peng. Nyang keu cukôp jra kaméng. Ka ulèe lam tem kiban lagèe nyan sui. Saban lagèe tanyoe toh geunteut teungku. Tatoh geunteut lam ija tho ka lagak su pruk su, cit toh lam ija bulut ka lagèe ureueng maté. Ah, su geunteut. Rupanya binatang, binatang ipeugah sabe keudroe-droe mangat that ié mata nyoe, ié nyoe, geudeungoe Nabi Adam, malèe Nabi Adam, meugeulapor teuk, bak soe geulapor? Bak soe geulapor? Bak Allah lah, keuneuk lapor bak Kapolsek kan gohlom na watèe nyan. Lapor bak Allah, "Ya Allah, ada apa Adam? Binatang nyoe, ya Allah." "Pakon binatang?" "Ipeugah, ya Allah, ya Tuhanku, ié mata lôn mangat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon bak jih mangat, bak lôn mangat. Nyan nyang ka lom. Leubeh nikmat, leubeh leuzat bak lôn ié mata nyang tapeuteubiet lé gata, ié mata ureueng nyang mo teuingat keu dau." Nyan, maka lam donya nyoe hai mi, le na apui ngon ié. Maka meunyoe na keubakaran, cok ié semprot ngon ié, bèk plè minyeuk han teumeung teubiet. Maka apui donya lon ngon ié. Meunyoe meunan apui nuraka pih lon ngon ié. Ngon ié peue lon apui nuraka? Ngon ié mata umat Muhammad nyang teuingat keu dau. Nah, ni maka na fungsi tanyoe teuta mo itreun ié nunggu. Adak meuteubiet apui lam mata. Han keumah. Iteubiet ié, pakon nyoe trok bak ié mata iteubiet nyoe na yum bak Allah Taala. Beuteuingat keu desya, tapi payah. Peulom até-até tanyoe nyang ka le ngon desya, pajoh makanan hareuem cit han teuingat lé keu desya teungku, até han teumo lé. Aci neuwoe rumoh eunteuk neupeulon lampu meu-15 menit, neuduek ngon lakoe neudua, ci neuingat keu desya beuteumo, payah ngku. Meunyoe reutak tanyoe teuingat keu desya kan teumo teukhém teuh. Ban geuduek lakoe ikeue rupanya ban geuingat, hah, ah, ah, cit ka teukhém. Geuseuôt lé peurumoh likot, keupeue neukhém? Geuseuôt lé lakoe, kiban teukhém, watèe tameucewek dua nyang rubah gari lam blang keunan. Meugeukhem teuk peurumoh geulikot. Geutanyong lakoe, "Man peue takhém gata-gata?" Geuseuôt lé peurumoh, "Watèe rubah nyan lôn ateueh ateueng, droeneuh ka laék keubeue rot neuh." Beuteuingat keu desya payah ngon. Payah. Até hai tem mo, hai tem kreueh lé até teuh. Tanyoe ureueng inong, hana deungoe ya. Padahai tanyoe ureueng inong até kok leumoh, ureueng inong sensitif that até. Nyoe mi kan? Itanyoe beuôk beungéh keu aneuk ka lé tamong, beuôk su rayeuk su lakoe mantong. Geukheun lakoe, "Keudeh kajak hai!" Pakon? Abéh neuthot lom, padahai nyan teuka sampai neuthot. Kupatai lé. Abéh geuthot kau kan geupeugah-peugah. Hana kudoi kupeugah keudeh lom. Maka peue keu kau leumoh até tanyoe ureueng inong. Tapi meunyoe lagèe nyan, tapi meunyoe ingat keu desya, beumaté ma dan teuma. Aci neutéh sigoe-goe malam uroe raya. Nyoe paleng jih, tapeugah sithon sigoe, malam uroe raya. Malam uroe raya tanyoe biasa meunoe nungku. Igob ureueng inong ka ureueng-ureueng laén ka geujak meuseujid mandum. Tanyoe malam uroe raya pane na i rumoh kon lalée gosok gorden jeuneula dua ôn teuk. Ya kan? Lalée ngon loyang, lalée ngon keukarah, lalée ngon boh usen. Ngon boh usen lalée, teuma nyoe na boh laén pun nyang. Maksud lôn boh kurma lagèe nyan. Dak meudeh lheueh tapeugöt bolu, lheueh tapeugöt keukarah tapinah. Tanyan taduek meu-15 menit, cuba tareunung udép. Sira tateukeubi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar. Allahu akbar. Walillahil hamd. Taduek aju 15 menit tameungadu bak Tuhan. Bila peureulée tapeuleuet lampu-lampu taduek. Sira tabeuet jaroe tameungadu hai bak Allah. Ya Allah, ka troh malam nyoe, ya Allah, malam uroe raya. Malam neupeumeurdeka ureuëng daripada apui nuraka Droeneuh, ya Allah. Dari sekian banyak ureuëng nyang neupeumeurdeka daripada apui nuraka Droeneuh, neupeumeurdeka lôn sidroe lam kawan nyan, ya Allah. Neupeuteubiet lôn lam apui nuraka Droeneuh. Hana lôn teun apui nuraka Droeneuh, ya Allah. Meututong apui kompor bunoe mantong kumbong ie, ya Allah. Oh Tuhan, dosa lôn bak Droeneuh le that-that, ya Allah. Nyang peurtama, dosa nyang paleng rayeuk, ya Allah, tarkut ta'allum kabirah. Tinggai beuet dosa rayeuk, ya Allah. Hana kujak beuet lôn, ya Allah. Rumoh ku binéh dayah, ya Allah, tapi hana kujak beuet. Manyak kan ayah lôn jak jok lôn bak sikula, ya Allah. Droeneuh neuyue jak bak jalan droeneuh, ya Allah, tapi ayah lôn sabe geuyue jak lôn bak jalan Jokowi. Oh Tuhan, dosa lôn nyang keudua hana kuseumayang, ya Allah. Le that lôn tinggai seumayang. Watée kukuliah bak IAIN watée nyan, ya Allah, tamong poh 2, woe siteungoh 7. Hana kuseumayang asa, ya Allah. Watée keuneuk seumayang, pakat pajoh bakso lé awak nyan. Han kupajoh itraktir. Oh Tuhan, nyang keulhée dosa lôn kubuka aurat, ya Allah, hana kutôp ulée watée gadih-gadih ku. Kareuna watée nyan ôk kurebonding. Na nyang peureunah lé kurebonding kucét, ya Allah. Watée nyan kucét, kucét putéh lom. Sampoe watée kuwoe u rumoh han geuturi lé mak lôn. Geukheun lé mak lôn, "Nek piôh." Hai mak lôn, mak eu, keupeue neuhôi nek, soe ka? Lôn si Nur, aka kalét ku keuh. Bunoe teuka jak itam ngon ôk, beujeuet ka kawoe ka tuha kah ngon lôn. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon dosa lôn, ya Allah, nyoe lôn peugah bak Droeneuh lom, na nyang peureunah lôn sôk siluweue keutat-keutat that, ya Allah. Han lôn sôk, watée lôn eu gob sôk hawa ku. Nyoe bak Droeneuh kupeugah, bak gob han kujeuet peugah. Na nyang peureunah sigoe cukôp keutat, kusôk meuper rak likot, ukoran kutoh geunteut hai teubiet, ya Allah. Kan hai teubiet, hana tuho teubiet. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon dosa lôn, neupeuamphon mandum, ya Allah. Nyang keudua lôn lakée bak Droeneuh, ya Allah, neupeuamphon dosa mak lôn. Sikureueng buleuen lôn lam kandongan mak lôn, ho nyang geujak geuba, ya Allah. Cukôp jra mak lôn, ya Allah. Sampoe watée meulahirkan keu lôn operasi, geuplah pruet geuh lom, ya Allah, bak geupeuseulamat lôn. Neupeuamphon dosa mak lôn. Nyang keulhée, ya Allah, neupeuamphon dosa ayah lôn. Uroe malam geujak mita péng, hana pré. Ya Allah, dan kubaba dakwah geumeukat kacang. Hai mita raseuki nyang haleue peue masalah kan? Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuamphon dosa ureuëng syik lôn. Nyang keulhée, nyang keupeuet, ya Allah, neupeuamphon dosa mak tuan lôn. Kôb gét akai gobnyan. Geutueng lôn keu meulintée. Mak tuan lôn, ya Allah, Teungku, kôb gét akai. Asai ka kujak lôn bak gobnyan sabe lam leumueng lôn geuéh geuyue mita gutée. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon dosa mak tuan lôn, bék tuwoe neupeuamphon dosa ayah tuan lôn. Ayah tuan lôn raja manusia, ya Allah. Ka lhée goe lôn meulahirkan, sabe-sabe gobnyan nyang na peureumeun. Entah hana hinoe geujak mita keudeh, pokok jih sabe peue nyang hawa lôn geupeutroh heuet lôn, ya Allah, kôb gét akai yah tuan lôn. Adak meukeuteupeue jameun lagée nyan gét akai gobnyan kon ngon aneuëk geukumeukawen ngon gobnyan. Oh Tuhan. Meunyoe neupeuamphon desya yah tuan lôn bék tuwoe, neupeuamphon desya aneuëk-aneuëk lôn, ya Allah, hana seumayang, hana puasa, ya Allah. Seulama puasa nyoe, ya Allah, ipajoh sawo na ibuka, na ipuasa hana, ya Allah. Ipeungeut lôn, ya Allah. Tapi walau ipeungeut lôn kuteupeue, ya Allah, kuteupeue, ya Allah, adak ipeungeut. Kareuna akai jih saban ngon akai lôn awai. Oh Tuhan. Meunyoe ka neupeuamphon desya aneuëk lôn bék tuwoe, neupeuamphon desya lakoe lôn, oh Tuhan. Lakoe lôn, ya Allah, ganteng-ganteng, tapi mangat tagantueng geuh. 30 uroe buleuen puasa, lhée uroe tok geupuasa. Dia tapeugah sawo lôn, lôn geulakée top rak jeunela uloe. Peue lakoe geuruda u nyan. Neupeuamphon desya nyan meusi lagée nyan. Nyoe contoh, bak tameungadu brum, rôh ie mata teuh. Nyoe ie mata nyoe geutampong lé malaikat. Geuba singoh tanyoe lam neuraka geucok ie mata nyan, brum, geupreuek u ateueh, keunong bak muka, leupie bak dada, meuleuen apui neuraka. Maté apui neuraka. Nyan ie mata ureuëng nyang teuingat. Maka Nabi tanyoe le geuklik teungoh malam, geumo teungoh malam. Ulama-ulama sering geumo teungoh malam. Nyan, maka geuh. Tapi payah nyan. Na ureuëng inong nyang na di lam dom nyoe malah uroe raya ubé raya geumo, geugeudam-geudam maleue, tapi kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya geumo geuden-den lam basa Aceh. Lakoe paléh. Taloe takue kèe geupeubloe inong laén geubah. Rupanya gara-gara lakoe meukawen lah. Ah, nyan ie mata nyan geutampong lé malaikat. Watée geupeuek lam nuraka teuh nyan lagée geupeuek Pertamax. Apui-apui palaén keunan mandum ijak bak nyan. Nyan, maka payah. Maka Nabi Allah Adam, ie mata Nabi Adam geukheun lé Allah leubeh gét Adam. Maka lhée boh ie lam donya nyang paleng gét. Nyang peurtama, ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi. Ie teubiet bak jaroe Nabi. Nabi watée muprang-muprang ureuëng ka abéh grah, Nabi neupeugét jaroe meunoe, bak jaroe Nabi teubiet ie, ureuëng jieb mandum. Nyan ie nyang paleng gét lam donya. Sigoe tok iteubiet, hana iteubiet lé. Sampoe uroe nyoe pakon nabi-nabi hana lé. Nyang keudua, ie nyang paleng gét lam donya nyoe adalah ie nyang iteubiet bak gaki Nabi. Bak gaki Nabi. Toh Nabi? Nabi Ismail. Watée Siti Hajar teungoh geuplueng keunoe geuplueng keudeh antara Safa dan Marwah, rupanya bak meuglueng-meuglueng Nabi Ismail, geujak malaikat geupeuruba droe geuh lagée saboh cicém, geucok tungkat, geutôb, puam, geutôb bak tanoh, pum, jiteubiet ie. Bub, bub, bub. Sira geuplueng geu-eu lé Siti Hajar, geukheun lé Siti Hajar, "Zam-zam, zam-zam, zam-zam, zam-zam." Artinya, kumpul, kumpul, kumpul. Maka ie nyan meutamon jeuet keu mon Zam-zam. Andai kata hana geukheun meunan, mungken Arab nyan akan lham ngon ie nyan ban. Maka ie nyan luar biasa. Meujuta manusia, bertriliun manusia, iangkot ie nyan, icok ie nyan, hana habéh-habéh ie nyan. Dan pernah ipereksa ie nyan, air yang paling tersteril di dunia, yang paling gleh di dunia, nyang keu ie Zam-zam. Neucok ie Zam-zam neukeubah lam kaca 20 thon, han beurubah ie Zam-zam. Ie Aqua cit neucok neukeubah meulimong thon lam kaca, teududoe treun lon teungku kuneng cit hana gét. Rupanya ie Zam-zam tidak akan berubah. Air tersteril di dunia. Nyang keudua, ie nyang paleng gét. Nyang keulhée, ie nyang paleng gét na di lam dom. Nyang keuh ie mata umat Muhammad nyang teuingat keu desya. Ka? Tak tahu, Wak? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, itu Nabi Allah Adam. Ka dudoe teuingat Nabi Adam ka geumo that treb, ka Nabi Adam teuingat Nabi Adam boh peue, tamoe sabe-sabe meutingat teuh keu Siti Hawa. Eh, ka teuingat Siti Hawa, ho Siti Hawa. Beudôh Nabi Allah Adam, bah tajak aju. Beudôh Nabi Adam meugeujak teuk. Nyang teungoh geujak. Keue u barat keudeh. Meunurot informasi ka trok lok nga. Maraya that su geuh teungku, su na tapak Nabi Adam. Nabi Adam raya, tapak raya, meunyoe meunan raya tapak, raya su tapak. Meunyoe ubeut su tapak. Nyang keu Nabi Adam, Upin dan Ipin lewat. Beudôh Nabi Adam neujak sabe uroe tarek that-that, seu-uem meugudong-gudong bak kayée tan timoh sibak, naleueng tan timoh siôn, RBT han sapeue han. Ateueh asai lagée nyoe teungku tutong that-that geujak sabe Nabi Allah Adam ci neubayang mi. Meuthon-thon geujak, ada riwayat dari India, Yehowa Arab geujak. Geubeudôh geujak sabe-sabe Nabi Adam. Rupanya bak jak-jak nyan meutrok teukeudeh u Arab. Watée trok u Arab keudeh geukalon bukét saboh. Geukalon bukét, geuék ateueh bukét nyan. Maka ateueh bukét nyan Nabi Allah Adam geumeudoá ateueh bukét nyan. Meunyoe basa tanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah. Sekian tahun, sekian treb that ka, ya Allah, tidak pernah kami berjumpa. Neupeurumpok lôn keulayi, ya Allah." Meudeuh teuk Siti Hawa ideh teungoh geujak. Nyan keuh bukét nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Meunyoe na neujak haji atau umrah, iba droeneuh bak Jabal Rahmah. Di ateueh bukét Jabal Rahmah nyan na tugu meunan, tugu manyang ipeugét. Nyan. Rupanya watée tajak keunan teungku, lôn uroe jih lôn jak aju bang ék, kang ék ramé-ramé. Cukup hék taék teungku, batée bibir raya ék laju. 2014 lôn tuan jak. Wan lôn jak 2016 teungku, rupanya na reunyeun rak keu lôn awai salah ék. Salah ék teungku. Teuma meunoe hana meuhi bangai lôn, karena kon sidroe lôn ék ramé-ramé, berarti bangai ramé-ramé lah kamoe watée nyan. Ya, meunan. Rupanya na reunyeun ipeugét seumén ék u ateueh. Rupanya watée ka trok u ateueh nyan na tugu teungku. Nyai u ateueh nyan teuk na ureuëng ku icok spidol, nyoe lôn peugah keu ureuëng nyang hantom jak. Ipeusewa spidol, ijok spidol bak tanyoe. Nyan meunyoe na neujak-jak, bék salah-salah droeneuh neucok ju spidol. Igob ituléh-tuléh nan bak batée nyan, tuléh bak tugu nyan macam tuléh. Ya, rupanya teuh lheueh icok spidol nyan milakée teuk péng. Kok meuhai-meuhai lakée péng, awak-awak Pakistan nyan, jak mita péng, ipeungeut tanyoe trok keunan. Nyoe basa tanyoe teungku sab lheueh tatuléh nyan ka lakée péng 300.000 teuk. Padahai spidol siat sagai. Ilôn watée peutaba nyan hana lôn tueng teungku. Memang ilôn hana lôn teupeue pih peue jok spidol, keupeue spidol. Rupanya lôn dang lôn kalon teuk ureuëng tuléh nan jodoh inu. Tuléh bak batée sab. Nyang ureuëng nyang bahasa Indonesia, bahasa Indonesia tuléh macam teungku, tuléh-tuléh ju inan. Ilôn bak lôn eu hana pat tuléh lé teungku ka peunoh. Lôn dang lôn eu teuk, lôn eu na ureuëng laén beuhe that geujak geutuléh laju sab lom, geutimpa-timpa. Ilôn han lôn jeuet teungku. Lôn takot paih lôn tuléh nan jodoh, roh ateueh jodoh gob, meureuet teugeulong teuk. Karu lôn ngon gob, hai dam pakai nyan trok keunan ku. Meunyoe roh jodoh-jodoh ureuëng lam dom nyoe ka keuh jeuet tadamé-damé. Meunyoe roh keunong jodoh-jodoh Jackie Chan ku, iseutôt ipoh han lé keupiah teuh. Jodoh Jet Li keunong. Trok keunoe jak seutôt u Aceh, iteumeung ipoh hana tuoh lawan meusigoe pian. Ha, meunyoe awak lam dom poh, dua goe ipoh nyan taplueng laju, hai teumeung lé. Kai lé. Padahai nyang geuyue lé Allah kon geuyue tuléh, peue cit geuyue meudoá. Nyan nyang beutôi. I ureuëng tanyoe lheueh pat eu tuléh-tuléh nyan. Meunan cit ka meunan, tajak keudeh-keudeh. Man tajak u Geurutée, bak-bak binéh batée na ureuëng tuléh. Bak-bak pageue, bak-bak nyan binéh jalan, ituléh lé ureuëng. Lheueh pat na. Padahai geuyue meudoá, nyang keujeuet lôn kalon teuk ureuëng asai ka trok keunan ka meudoá ko. Nyan meudoá meunoe. Nya, nyan ka lôn prediksi doá. Aneuk miet muda-muda, ku nyang muda-muda. Aneuk muda, ya, nyang muda-muda, ya, nyang bak-bak jalan. Meunoe meudoá. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya, nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih. Nyoe toh gadih nyoe. Taeu seulayeue mandum sa. Hana tuoh lawét nyoe nyang ka peuet-peuet boh aneuk miet, berarti taeu bulée keunéng, raya bulée keunéng kan, nyang gadih-gadih pat tatuoh lom. Ka? Nyang gadih-gadih meunoe-meunoe, ya Ilahi, ya ka pura-pura jih ka hana roh-roh bacut lah kan, ka hana tinggai Banda Aceh. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Lagée ureuëng keu bungong jeumpa meunan, bungong jeumpa, bungong jeumpa. Ji meudoá pih lagée nyan, beuhana roh bacut lah, agak jih bacut, gaul lah. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi linto keu lôn saboh nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha. Nyang tuha-tuha. Nyang ka na aneuk, ka na cuco, trok keunan meudoá cit. Nyang ngon peurumoh geuh kadang-kadang nyang ateueh bukét nyan meudoá cit. Man po ta geulakée teungku, lakée jodoh. Man ka na jodoh teungku, ya lakée tamah lah. Nyang ka na peurumoh geukheun bak peurumoh. Nyoe kheun amin beuraya beuh. Amin beuraya, doa beu baca. Keujeuet ilôn ka meunyoe na ureuëng lôn jak-jak bak saboh teumpat, bak masjid, ureuëng baca doa ubeut-ubeut, ilôn hana lôn kheun amin. Nyoe, ladôm na ureuëng, "Fala la ya'lamun." Ilôn hai wa kheun nyan, aku baca doa keudroe aku. Hana tateupeue peue baca keu nyan. Tateupeue that. Kan? Beujeulaih-jeulaih ju doa, ji doa beuraya-raya ju. Na doa beurayeuk, na doa nyang beuubeut su sidroe, sidroe beuubeut. Sidroe di rumoh, ya Allah. Nyan dak ubeut pih geudeungoe Tuhan. Ié meuseujid beurayeuk. Ureuëng deh amin rupanya nyan baru in kuntum ta'lamun. Tateupeue that. Rupanya na ureuëng nyang ngon peurumoh, geukheun meudoa, geukheun bak peurumoh. Nyoe kheun amin beuh, geuh meudoa teuk, phon-phon raya di tu. Ya Allah, ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Teududoe ka ubeut su, Nabi dara barô keu lôn saboh teuk. Saboh nyang saboh ka na likot. Nabi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai ya Allah, ureuëng lam dom meusen tahan that, tapi bodi anco that. I peurumoh i likot geuseuôt, "Amin." Han deuh geudeungoe. Meunyoe deuh geudeungoe, ngon aneuk batée bak ulée lakoe geuh, geukeunoe, nak meudoa keu, nak woe keudeh u lam dom lé. Rupanya geuseuôt lé peurumoh, "Amin." I peurumoh pih na doa droe. Hana peugah-peugah bak lakoe, "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Geudeungoe lé malaikat, "Bunoe ka kheun amin, nyoe ka peugah bék. Nyang paih kuantok ulée bandua keubi teubiet sab." Rupanya hai mi meutuwah, Nabi Adam meunan lheueh meudoa ka deuh Siti Hawa. Nyan geutreun Nabi Adam dari Bukét Jabal Rahmah geujak meureumpok ngon Siti, di teumpat pertemuan Adam dan Hawa geuboh nan Padang Arafah. Meunyoe meunan Padang Arafah dan Jabal Rahmah berada dalam kota, lagée manasik haji malam. Ya, dan neujak-jak umrah singoh, neujak haji hana payah susah lé. Ka lheueh deungoe dakwah malam nyoe, meunyoe teuingat, meunyoe hana teuingat, ya undang lôn lom watée. Ka, rupanya ban meureumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa, hai mi meutuwah, iteubiet ju su lam babah. Hana geutanyong bak Siti Hawa, "Ho kajak barokon? Bak rumoh soe kapiôh?" Pane ureuëng ma watée nyan. Tapi ban meureumpok, iteubiet su. Peue geupeugah lé Nabi Adam ngon Siti Hawa, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Na meuhi beudôh bulée neumi? Kadang meubulée tan pih beudôh. Hai dah meusuli ka tiep-tiep malam. Rabbana, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka zalim, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, kamoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Nyan, Nabi Adam geupeugah droe geuh ureuëng nyang zalim. Nyan, kalon. Ini Nabi Adam peugah droe zalim. Nabi Yunus, watée lam pruet eungkot, na teuingat droeneuh zikir Nabi Yunus lam pruet eungkot? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. La ilaha illa anta, hana Tuhan ya Allah. Inni kuntu, lôn nyoe ya Allah, kuntu minadh zalimin, lôn nyoe biet-biet daripada ureuëng zalim. Nabi Yunus juga mengaku diri zalim. Istighfar yang paling le Nabi Muhammad. Ada riwayat mengatakan Nabi Muhammad 70 goe simalam istighfar. Ada riwayat yang mengatakan 100 goe Nabi istighfar simalam. Apa itu istighfar? Lakée amphon bak Allah. Aneh kan? Nabi-nabi hana salah tapi lakée amphon bak Allah. Itanyoe istighfar tanyoe kadang-kadang lhée goe nyan pih bak ureuëng meuninggai. Samadiyah. Ban tapeuphon, "Astaghfirullahalazim." Plup, maté listrik. Ma geu-PLN padih. Tiga baru istighfar ka tateunak PLN. Ya, ni. Tapi Nabi Muhammad istighfar, peugah droe salah. Nabi Adam, "La ilaha illa anta subha-," Nabi Adam, "Rabbana zalamna." Nabi Yunus, "La ilaha illa anta." Peugah droe salah. Nyang aneh, ureuëng hana salah mengaku salah. Tanyoe uroe nyoe ureuëng kôb jai salah, peugah gob salah. Makai tanyoe han göt-göt. Adak meutapeugah droe teuh salah, meugabuek that. Sidroe ureuëng inong mengaku salah. Teuguwoe lakoe sab, ban guwoe lakoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutajô ju geuteugom jaroe lakoe geucok. Geutanyong bak lakoe, "Peue neujieb, Bang?" "Neujieb ie, Bang." Gét, geucok ie, geupeuduek ie. Teuh geujieb ie lakoe, geuduek sampéng lakoe, geuceupet jaroe lakoe, geuramah-ramah, teungoh geusaban jaroe, meugeumoe teuh. Geutanyong lakoe, "Pakon? Sakét pruet keuh?" "Kon, Bang." "Pakon? Sakét ulée?" "Kon." "Pakon cit, soe kheun keu kah?" "Hana." "Peue cit, ma ka maté?" "Lé, bèk neupeugah nyan na." "Pakon cit kamoe?" "Bang, neupeumeu'ah dosa lôn, Bang." "Peue salah geuh, Bang?" "Lôn selingkuh." Geutanyong lakoe pat khanduri si agam nyan bak TikTok. Sabe bak kirém SMS, i WA lôn. Ipeugah, "Lagi ngapain, sayang?" Ilôn rae kuteun, Bang. Sampai tiep-tiep malam ikheun sayang. Droeneuh hantom neukheun ka lhèe boh aneuk miet. Teuh agam teuh tawoe takheun nyan. Nyang golom peureunah, tawoe kheun sigoe keu peurumoh, "Sayang." Ureueng inong nyoe hantom takheun sayang, sigoe takheun sayang. Oh, lagèe lintah keunong bakong ku. Keu ol. Itu nyoe hantom takheun keu. Na sifeuet ureueng inong lagèe nyan. Tanyong lé lakoe gob, bai tanyong lakoe gob, bai peugah lé gob, "Sayang, jangan lupa makan, nanti masuk angin." Uma meuthon tinggai, "Jangan lupa makan." I rumoh nyang cari makan kan lagèe keurita angin kai. Ahi gari i rumoh kan, lakoe. Tapi sigoe teuh lé gob, "Jangan lupa makan, jangan lupa makan." Nyang cari makan tuwoe teuh. "Dek, jangan terlambat tidur, nanti sakit." "Jangan terlambat tidur." "Uma, baik banget Bang Yan, perhatian banget. Jangan lupa tidur." Nyang beulék teumpat tidur ka lagèe beko hi geuh. Ndak meudeh kon jih taingat. Tapi nyoe kon ureueng inong hinoe lôn peugah, ureueng inong jiôh di langét, di langét di. Hinoe insya Allah saban jih lagèe nyan. Na beungèh ni mi. Salah droeneuh ka bunoe ka kuyue woe hana neuwoe-woe. Ka meugeukmoe watèe, "Bang, neupeumeu'ah dosa lôn, Bang." Geutanyong lakoe, "Padum buleuen ka, Bang?" "2 buleuen ka lôn, Bang." Rupanya teungoh geumoe, peurumoh meugeumoe teuh lakoe geuh. Hai, ureueng agam ka ubé teuh haba jua. Geutanyong peurumoh, "Keupeue neumoe droeneuh, Bang?" "Ilôn pih lagèe kah jih." Pat neuturi mah. Ilakèe nunggu WA tadi. Droeneuh, Bang, ka trép. Ikah padum trép? Ilôn 2 buleuen. Ilôn peuet itu. Ka peumeu'ah lôn. I peurumoh, Bang, neupeumeu'ah lôn. Ikah hana salah, lôn salah. Ka peumeu'ah. Bandua lakèe meu'ah berpelukan. Maka lagèe Winky dan Winky udép. Ya kan? Bandua lakèe meu'ah. Nyang jeuet keu masalah kan saléng peugah gob salah. Nyan nyang jeuet keu masalah. Karu nyang keu nyan. Teuguwoe lah keu peurumoh, geukheun peurumoh. Cit salah droeneuh. Geusôi lakoe, bèk ka salah lôn, kah salah. Ikah ban saboh keuturonan kah hanjeuet pakai. Ban saboh keuturonan hanjeuet pakai, tapi gobnyan jeuet pakai. Teududoe meukaru teuh, poh 3 malam, mantong pakai dua. Kheun peurumoh, bèk tajak bak Pak Geuchik. Poh 3 malam jak bak rumoh Pak Geuchik. Cuba neubayangkan. Poh 3 malam bak rumoh Pak Geuchik, Pak Geuchik teungoh na keugiatan keuh? Ai maksud lôn teungoh peuet surat gob. Ya, lé Pak Geuchik ka ineuk peupaké tanyoe lé awak, ya. Awak nyoe hana habéh deungoe lom. Maksud lôn pakai Pak Geuchik teungoh guru-guru KTP gob. Droeneuh meunyoe keunong Pak Geuchik, seunang that até neuh. Tak keunong teuh Pak Geuchik, ma seunang até. Ya, peuduek dakwah nyoe cit jak kheun-kheun keu Geuchik. Nyak lé ku neujak lé. Adoh na ukheun. Bukan dia. Poh 3 malam bak rumoh Pak Geuchik nyan duek hék Geuchik. Poh 3 malam tok-tok pintoe teungoh geuék. "Assalamualaikum, assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Beudôh Pak Geuchik, buka pintoe. Tamong, piôh. Puta na pakat. Meunoe Pak Geuchik, nyoe lôn jak keudroe Pak Geuchik, nyoe karena lôn hargai droeneuh sidroe Pak Geuchik. Hargai Pak Geuchik. Poh 3 malam kajak hargai Pak Geuchik. Mangat ka poh 7 lam punggong teuculok. Teuh susah poh 4 malam tapeugah Geuchik. Teuh seunang na jak peugah Pak Geuchik poh 4 malam. Ha, beutingat keu jasa Geuchik. Droeneuh neupajoh mangat teungoh malam na tam pernah na jak bak rumoh Pak Geuchik. "Assalamualaikum Pak Geuchik. Pak Geuchik, kamoe Pak Geuchik nyoe. Uma alhamdulillah Pak Geuchik, barô woe lam noe Pak Geuchik." "Pota, meunoe Pak Geuchik, kamoe po boh drin Pak Geuchik nyoe. Kamoe bah lheueh beulah duren tanyoe. Kok mangat Pak Geuchik, kok teubai asoe, kok mamèh Pak Geuchik." Kheun Pak Geuchik, "Na kaba keu lôn?" "Hana Pak Geuchik." Ka adét ma keujak lé. Watée seunang hana soe peugah, hana jak peugah Pak Geuchik, tapi susah poh 4 malam tajak rumoh Pak Geuchik. Saban lagée kamoe panitia meuseujid. Meunyoe hana lé meuseujid rata kheun keu panitia. Hôi ba péng, kai pajoh panitia, sikai uet panitia, nyang meunyoe hana lé meuseujid. Tapi watée lé meuseujid, hantom soe kheun, soe panitia nyoe, mantap that panitia. Nyan mantong neukheun kok seunang até. Tapi hana soe kheun, ya. Tapi meunyoe hana lé meuseujid, jiteunak meukuboh ya lagée rinso i babah itu. Iteunak panitia kôb jrat. Lôn panitia meuseujid gampông miyueb. Panitia dari phon kupeugah meuseujid. Hana soe peugah mantap that lôn teungku, hana ikheun keu ikée. Aseumang meulikot kadang na ikheun, oh, mulai putai ikheun, oh. Ya, mana. Rupanya neu-eu neu. Meunyoe tapeugah droe salah teungku, hana gabu. Tapi ternyata bak peugah gob salah. Trok keunan mupake. Kheun lakoe, "Nyoe Pak Geuchik lôn jak peugah bak droeneuh Pak Geuchik. Nyoe inong lôn Pak Geuchik, nyoe lôn peugah bak droeneuh." Hanjeuet mutapakèk pih. Hanjeuet pakèk peurumoh geukheun. Beutôi lé peurumoh, meunyoe hanjeuet pakèk lôn limong boh hana miet nyan jeuet kan pakèk. Adak meudeh keupeue neumeukawen ngon lôn awai, pakon hana meukawen ngon tiang Telkomsel. Nyoe Pak Geuchik, itu lôn peue inong, inong kurang aja cit, salah jih Pak Geuchik. Meunan salah lôn bak Pak Geuchik. Salah droeneuh kheun peurumoh. Salah kah? Salah droeneuh, salah kah? I Pak Geuchik aneuk tuha meu pih. Dudoe geutôi Pak Geuchik, seungab, geutôi lakoe salah droeneuh Pak Geuchik, ka kalét ku ka salah lôn. Ilôn meusikrek kalau kupeugah haba ka salah lôn. Ha, ni, malah salah droe teuh tapeusalah gob. Han tatem mengaku salah. Ya, silap lah. Droeneuh teuh jawab dakwah, neupeusalah teungku. Teungku, pane teungku pulai ni tu, pajan masalah pandang glah. Padahai watée tapeugah lagée bunoe siap, tapeugah uma beutôi nyoe, nyoe keusalahan. Taubah. Sangkira ureuëng geutem mengaku salah lam donya nyoe, teungku, polisi hana buet polisi, nyan teuntara-teuntara hana buet, teungku. Awaknyan payah suet bajée, cok bajée-bajée, gosok keubah pasoe lam lemari, hana sôk bajée polisi. Tinggai tapeugah peunjara beuluwah. Peunjara tapeugah ju beuluwah teungku nyoe, ubé nyoe lam rieng nyoe kan, dari lam rieng nyoe keunoe gampông-gampông lam dom nyan keunan peue lam Abi Bayu nyan peugah peunjara ju beuluwah. Ban beungoh teungku poh 10 ka peunoh. Ureuëng mengaku salah droe. Ban beungoh. Beungoh mantong lheueh seumayang suboh. Bupati telepon. Atau meunyoe tanyoe gubernur. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullah. Gubernur ju telepon. Teuh dudoe likot nyang ka waki, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Teuh lé waki, droeneuh pak keunoe cit, beutôi lé gubernur, bék ka peugah-peugah nyan lé. Ata ka lheueh tapeugah awai. Ikah piro cit ka na pajoh kah talong teuke. Nyoe pak astaghfirullahalazim, astaghfirullah. Imeulikot nyan laju ka sekda ju laju astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Itanyong lé ureuëng laén, droeneuh pak sekda, ikei 12 miliar watée nyan, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Meulikot sekda lé nyan wali-wali kota ju, astaghfirullahalazim, astaghfirullah. Itanyong lé awak nyan, droeneuh wali kota, na cit 15 miliar, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Ilikot nyang ka camat ju, pak camat, astaghfirullahalazim, astaghfirullah. Pak camat padum, 5 miliar, astaghfirullahalazim. Meulikot pak camat ju, pak geuchik ju, astaghfirullahalazim, astaghfirullah. Marôh pak geuchik, 2 miliar, astaghfirullahalazim, astaghfirullah. Ilikot nyan sekdes, astaghfirullahalazim, astaghfirullah. Padum droeneuh, 500 juta, astaghfirullahalazim, astaghfirullah. Mandum ju. Meulikot nyan Teungku Imum, astaghfirullahalazim, astaghfirullah. Mai droeneuh Teungku Imum. Ilong pane na, hana ibi jih, fitrah ureuëng nyang kupajoh, astaghfirullah. Contoh, contoh. Nyoe contoh. Lé nyan likot nyan ketua pemuda, astagfirullahalazim, astagfirullah. Ketua pemuda tu. Aneuk muda likot nyan, astagfirullah, astagfirullah. Mam nyoe kajak keunan, ilong pukul preh mangko kujak je, astagfirullah. Droeneuh peunungku, agak banyak jok kadang na roh pajoh beo. Mai nyoe lôn ka kujak, droeneuh hon jak. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Mandum ka peunoh penjara kan. Poh 10 uroe mandum ka peunoh dalam. Geutanyong lé gubernur, na lom i luwa? Hana lé, Pak, ka mandum dalam. Man meunyoe mandum u dalam, peue takeureuja? Meunyoe meunan, mari kita introspeksi diri. Beutôi lé gubernur, lôn nyang 12 triliun nyan kupulang péng masyarakat. Geutanyong bak wakil, i kah droe kiban? I lôn pih kupulang, Pak. Wakil geutanyong bak sekda, i droeneuh kiban, Pak Sekda? Kupulang. Astagfirullahaladzim, hai kuteun apui nuraka. Sekda geutanyong bak wali kota, wali kota, i lôn kupulang. Tanyong wali kota, geutanyong bak camat, camat kiban? I lôn kupulang cit. Astagfirullahaladzim, ya aku keu apui nuraka. Pak Camat geutanyong Pak Geuchik, i droeneuh Pak Geuchik? I kèe kupulang cit ku, ya aku. Mawak kah ka pulang kèe aku baman. I lôn astagfirullahaladzim. Pak Geuchik, oh, ketua pemuda kah? Kiban kah? I lôn nyawa droeneuh pulang, pulang cit. Nyoe pat péng masyarakat mandum. Mari tabantu masyarakat, cok péng masyarakat. Meunyoe lagèe nyan buet, ka jameun gèt Aceh nyoe. Tadeungoe péng miliaran bantuan, tsunami kôb jai bantu tanyoe ureueng Aceh, péng kôb le ijok. I lôn teuh kudeungoe idéh gampông keunoe Banda Aceh, sang-sang buku plueng kuak cok péng, rupanya sampoe uroe nyoe rab maté kèe meusigoe na ibi. Nyoe meusigoe na ibi. Watèe GAM uroe jih teuh dakwah ipakat kèe lam uteuen. Lam uteuen, lam moto Rio kuteumeung. Merdeka nungku, merdeka uroe aku. Rupanya mak awak nyan merdeka, kèe na merdeka sampoe uroe nyoe. Ukeue tang ipakat lom jak lét ma geujak lé. Bukan lé pupuk ka keunan. Ada ka jula, oh, lé puta-puta dakwah. Rupanya Nabi Allah Adam, ho ka trok cerita. Ada pakat woe, ada nupi anu woe-woe. Ai. Nabi Adam, "Rabbana zalamna." Ka hék ngon "Rabbana zalamna", rupanya hana geujaweueb-jaweueb lé Allah Taala. Teuh dudoe geujaweueb. Pajan barô geujaweueb doa Nabi Adam? Dikala Nabi Adam bertawasul atau bahasa tanyoe geupeugah tembusan. Peue tembusan Nabi Adam? Bak doa na lagèe bak surat na tembusan kan? Rupanya Nabi Allah Adam geukheun, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin," neupeuamphon desya kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad, beureukat nan Nabi Muhammad. Nyoe nyang aneh neuku, nabi nyang pertama geupeugah Nabi Adam. Padahai setelah Adam ada Idris, Nuh, Saleh, Hud, kôb jai nabi laén nyang wajéb taturi 25. Man nabi kon kôb jai, sikati 2 laksa nabi. Na nyang peugah 400 ribèe. Na nyang peugah 4 ribèe droe nabi kan? Na nyang peugah 124 ribèe droe nabi. Teuma meunyoe ta nyang wajéb turi 25, maka kôb jai nabi. Nabi Muhammad khatimin nabiyyin, penutup segala, tapi aneh, Nabi Adam berdoa dengan nabi yang penutup. "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon desya ya Allah ngon beureukat nan Muhammad. Nyan barô geujaweueb lé Allah Taala, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluqhu?" Pat katuri Muhammad galom kupeugöt, kheun Allah. Galom kupeugöt. Pat katuri? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi," watèe neupeugöt lôn. "Fayanfukhu min ruhi," watèe neupruh roh lam tuboh lôn, iék roh dari ujong gaki, iék keunoe trok bak lipat teuôt ipiôh, dari lipat teuôt iék bak keuieng, dari keuieng iék bak dada, dari bak dada iék bak reukueng. Watèe trok bak reukueng, "Wa rafa'a ra'si," lôn beuet ulèe ya Allah. Nyan, meujungkat ulèe Nabi Adam. "Ra'aitu fi qawaidil arsy," aku lihat pada tiang aras. Geukalon bak tiang aras, bak langèt nyang maktuban, tertulis di tiang aras. Peue meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan meutuléh di sekeliling tiang aras. Nyang keujeuet bak Ka'bah keu la ilaha illallah nyan cit meutuléh. Maka pintoe syurga pih nyan meutuléh. Maka ban geu-eu la ilaha illallah, "Alimtu ya Allah," kheun Nabi Adam, "Aku tahu ya Allah, karena ka lôn baca ya Allah." Maka neupeuamphon desya lôn ya Allah ngon beureukat nan Muhammad. Setelah namamu ada nama Muhammad. Hana mungken meunyoe kon Muhammad nyoe mulia ya Allah. Teuma Muhammad nyan peue, wallahu a'lam, hana kuteupeue lôn. Tapi pokok jih Muhammad itu makhluk mulia. Karena setelah namamu ada nama Muhammad ya Allah. Neupeuamphon lôn. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam." Nyan ka beutôi meunyoe nyan ka peugah. Nyan ka beutôi Adam meunyoe nyan ka peugah. Maka geupeuamphon desya Nabi Adam ngon beureukat nan Nabi Muhammad, ngon beureukat nan. Nyan keulebihan nan Nabi Muhammad. Maka malam nyoe mi, ho adik-adik lôn, ho kak lôn, ho syedara lôn. Tameudoa bak Allah, "Ya Allah, Nabi Adam neupeuamphon desya ngon nan Nabi kamoe, ya Allah. Nabi kamoe gohlom neupeulahé pih ka neupeuamphon desya Nabi Adam. Kamoe malam nyoe, ya Allah, ya Tuhanku, kamoe meudoa cit lagée Nabi Adam. Neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe, ya Allah. Kamoe Nabi kamoe ka neupeulahé, ya Allah, keu kamoe. Ka neupeuwafeuet, ya Allah. Dan kamoe malam nyoe adalah umat Nabi Muhammad. Kamoe ka lheueh peugah khanduri mulod bunoe, ya Allah. Malam nyoe peugah dakwah teuntang Nabi. Maka hai meuneupeuamphon desya, ya Allah. Deungon Nabi Muhammad, ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe mandum, ya Allah." Neuseuôt amin, mi. Neupeuamphon desya kamoe mandum, ya Allah. Neupeuamphon, neupeupuléh peunyakét-peunyakét ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neupeupuléh peunyakét kamoe mandum, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang jak bak dakwah nyoe, ya Allah. Dan ureuëng nyang paleng rayeuk desya lam kawan nyoe, ya Allah. Nyang paleng rayeuk desya nyang tukang dakwah, ya Allah. Bék neuhieng neukheun amin. Han meurasa meunyoe tapeugah meunan, nyang meurasa tabeuet jaroe, ci neubeuet jaroe, mi, tameudoa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا يا الله بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا أقصى الغايات في الحياة وبعد الممات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ويا قاضي الحاجات، يا مجيب السائلين، يا رب العالمين، يا عليم أنت تعلم حاجاتنا ومقاصدنا وما نحن فيه ونرتجي، فامنن علينا بقضاء حاجاتنا يا الله يا رب العالمين. انصرنا يا الله فإنك خير الناصرين. انصرنا يا الله وانصر أهل بلد الآچه يا الله من القوم الظالمين. وانصر أهل بلد الآچه يا الله من القوم الكافرين. انصرنا يا الله وانصر مجاهدين. وانصر مجاهدين فلسطين يا الله من القوم الظالمين. وانصر أهل بلد فلسطين يا الله من القوم الكافرين. ببركة كعبة بيت الله، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة، وببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. انصرنا يا الله وانصرهم وأهلك أعداءنا وأعداءهم وأهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين والمنافقين وأهلك الكفرة والظالمين ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu rabbuna ala nuril alamin Muhammadin al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, cok na namiet bèk tinggai. Tanpa terasa jeuem poh 12 lewat 5 menit waktu Indonesia bahagian lam dom. Sebagai penutup, leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakèe meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.